Altın koyuncuk hem İi çoban masalı gagauz dilindä gösterildi Kıpçak küüyündä uşaklara deyni. Pandemiya vakıdında yok nicä dä yapmaa bölä büük topluşları. Uşaklar özledilär bölä kultura olaylarını. Küçük siiredicilär paylaştılar kendi emoţiyalarınnan. Bän çok beendim masalı. Bän beendim çobanı. Biz pek beendik bu masalı. Teatronun aktörları sevinerlär, ani onnarda genä var kolaylık sevindirmää siiredicileri. Onnar annattılar, neyä üüreder bu masal. Сказка, ну, конечно же, учит добру. En önemli, neyä üüreder bu masal, ani iilik hep üsteler fenalıı. Bu masalı biz gösterdik üç küüdä. Umut ederiz, ani hepsi olacek islää. Da gösterecez bütün avtonomiyada bu masalı. Хорошо, будет возможность, хотим показать во всех населённых пунктах Гагаузии эту сказку. Biz onu getirdik hepsi küçük yaşayannara Kıpçak küüyündän, hepsi uşaklara da bu masal üüreder hepsi yaşayannarı iilik için. Da o söleer, ani herzaman iilik enser fenalıı. Teatronun öndercisi Denis Pınte söledi, ani hazırlanêr spektaklilär, masallar. Teatro enidän başlêêr işlemää insana deyni. Сказка прошла на ура, дети довольны. Это одно из первых выступлений. Hepsi geçti pek islää, uşaklar masalı pek beendilär. Pandemiya zamanında çıkmadık sţenaya, ama şindi başladık işlemää. Uşaklar çıkarkana sölärdilär: gelelim taa sık. Yakın vakıtta düşüneriz, ani bütün Gagauziyada gösterecez spektaklleri hem masalları. Как с детской сказкой, так и со взрослыми спектаклями. Yaza hazırlanêr masallar hem spektaklilär nicä küçüklerä, hep ölä büüklerä dä. Oleg Dologla, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.